Deni dvzvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 1 tut 57 ciq kèní 66 ciq nvng 80 ciq dòng taq kèní íe. Elisabet nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ høq ráì kvt angcè tiq pè gv̀l daqà. Vkàngpèí Elisabet kaq dvsházā nøt dvtv̀n daqà we kà tiqdv́ng vsvng rì nvng angrì angyv̀ng rìí tá bǿà kvt ang nvng tiqdø dvbùe. Vshvt ni wani taq cv̀mré cè svng rvmøl vtóng cv̀nlv́m angmaq di ráì nø ang svng gø angpè bø̀ng dø Zakaria wa tǿlv́m dá nòe. Iwe angmèí nø mvdaq ang svng nø Yohan tǿlv́m íe a lòe. Angmaqí ang svng nvrì nvrvprì dvhø̀ taq wedø tǿshì we nø tiq gǿ gø la mvvl ni a lòe. Wervt angmaqí angpè svng màá kà gvzv́mshì weí ang svng kadø tǿ mèyǿe wa røtnòe. Angí nø rùshvp tiq gùm lùò nø ang bø̀ng nø Yohan íe wa vrū lúngà kvt angmaq shvngbe dá dvng wàá mì. Wekvt chv̀ng Zakaria ang nǿnggøp áshì nø ang pvlè gø vpǿn lúngì nø gvray kaq shvrìng shvtàòe. Weyv́ng kèní angmaq guhum vl vsvng rì dvdv̀m vtiq nø kàyv̀rì nø Yuda rvgaq shìgùng múng kàyv́ng mayv́ng dvshvng bøà. Tá lú nò rì í dv́ngte nø angmaq nøt vdōngø kàyv̀rì mvzø̀ngò nø wedø íni cv̀mré yvpè nø kadø í we tiq pè í long ma wae. Pàwálv́m wani vkàngpè ang wùr nø cv̀mré pè nvng tiqdø v̄le. Cv̀mré pè mv̀ng nø té mv̀nshì lúngì nø ang pvlacè gø nònggùn kvng lúngì. Israel vsvngrì kaq dvtv́nshìlv́m angni mvhøqò dvngte ang nø rvgaq mvgòng móng-ø vl dvng wae. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.